Muzamiru Lubega orikukurira eby'obwegyese aha Muslim Supreme Council aha omuri Mbarara naagira ngu okubura kw'emicwe nikyo kikirizeyo kushiisha ebyanga. Haza na n'abandi nabo bagira emicwe mibi obumwe. Abamwe waareeba omwana yaagira emicwe mirungi tihaine ekiraamurema. Omwana w'emicwe mirungi naaza kushoma kwonka yaaba ataine micwe n'obu yakuba ari omugyezi takubaasa kushoma. N'obu twine ahu turikutandikira kwonka haine ebikyabura. Twine classrooms nkye, ezindi zikuzire, dormitories zifunzire, mbwenu nda kubashaba ngu mwije mukwatanise na gavumenti tute itafaari aha ishomero rya Nyamutanga Secondary School. Ayub Zaidi ori chairman w'akakiiko ka PTA omuri ripoota ye asiimire abantu boona abahwereire eishomero eri kureebeka ngu ryatunguuka na munonga abazaire abarikuheereza abaana baabo. N'olwekyo kuba omurimo omunene gwe mukora, nimureeta abaana bano, nimusasura ku sente, nimuyamba ku gavumenti ne Supreme Council, omurimo munene ogw'okubeera nti mureese abaana bamwe wano. Mugume mujumbire enkiiko z'amashomero ahabw'okuba nikituyamba omu kuteekaho enkoragana ahagati y'abashomesa, abazaire n'abaana. Kitureetera kuhwera omwana waitu nainga abeegi baitu boona kushoma gye ahabw'okuba tuba twabaasa kwebuzabuza ahabwa connection eri ahagati y'abazaire, abashomesa n'abaana benyini. Tikugamba ebitanda manya ngu abaana bafunzire omu dormitory, ekyo n'ekyaitu. Tushare amagyezi tushashure school fees. Mbwenu nshemereirwe n'eishomero eri kushanga ngu ryongyeire aha mutindo okuruga enyima oku ryabaire nirishusha. Omu rukiiko nirwo rumwe, abeegi 23 abaheereza emishomo y'Obuharabu erikumanywa nka Shuba bahairwe za satifiketi. Omu makuru agandi, abanyambabazi, abeebembezi n'abaashomiireho bairukangira eishomero rya Kyanda Secondary School kandi baashonda sente z'okwombeka oburaaro obubaire buraariire kuteera abaana omuri Bukanga omuri Isingiro. Boys Dormitory Block kugira ngu conditions ezi erimu because n'ekizimbe kimazire obwire buraingwa kandi nitureeba kitandikire kufominga cracks nitugira ngu with time eki ekizimbe nikibaasa kugira nikibaasa either nihabaasa kwija nka earthquake ninga shi ekihikirizi ekyakubaasa kukiteera ahansi so itwe nk'abaana we are worried kugira ngu. Eishomero eri n'erya gavumenti kandi rikatandika omu mwaka gwa 1984 beitu bikye aha byombeko bya gavumenti ebiriho biraariire kuteera abaana na munonga oburaaro bwabo. Okurugiirira oku amaani agu mweteiremu nk'abanyakihanda, amabaati naanye ninza kugabateeraho goona. Gusi wanyambeire sente nanye hati nyowe obusente mbwine mzei nabureeta. Ampeire sente ngu nterere omu ngaro mazima ngu ntakahemuka yagaruka yanza omu mugongo yampeera omugyenyi mukuru. Mbwenu nyowe nkamusiima nti yebare okundiisa n'abantu esente z'abantu tinkaziriire. Nabaita miriyoni ibiri kaashi y'abandizi. Mwamwampiire naanye nkakira. Naanye mwamwampiire nkakira omwamugumya. Ekintu ninza kukitereeza. Nk'abazaire, the best thing you can do for your child is to insist on his or her education. Hoona Toyota ehigire abantu ba Bukanga ngu bejumbire omu kushomesa ahabw'okuba ebicweka ebindi bikatunguuka ahabw'okushomesa. Obwegyese. So nikyo mukure ninteeramu amaani kugira ngu hakuba hariho akakoro koona ak'obwegyese ninteekwa okuhikaho. Nikitusaasa ku mukuba muri nk'omu muriyo nimureeba nk'omu ministries, nimureeba omu bitongore bya gavumenti okareeba abanyabukanga bari bakye. Noomanya ngu enshonga erikureeta ekyo n'obwegyese bwaitu kuba bukiri ahansi. Okurundana sente oku kurugire omu miriyoni 43 n'emitwaro 60, amabaati 300, ente hamwe n'ebindi bingi. Gashakwa na Good Fatuma na Ruth Nuwamanya.